Dís maríomh a chairde agus fáilteoibh go dtí eagrán uimhir chuig de fad créile le hÓgie agus saordaim níos fuide ba bhfuilm má bhuichas a ggóilt le foras na Gaeilge as tacaíocht a thart don bad créile sa. Well, lemanmh tá ban óg as cathairlimní, ban óg misnúil, cróga agus rudí anna haimúla le ráice. Sinní Emily ó Seaachnasaí. Chun tú nómh Emily? Ar fad gur mágus hÓgie, agus tá tú. Tá mé má go leornis seachas an aimseir. Fadas a hamíide denna tafad ar an badcréile seo a chairde, haigh féchan amachchan an óg an sonanis agus níl an aimseir róheasan éair do bhí lúnasa. Ach péiscéile raimid raig. Fé láthair Emily is tú dúrach críochnathe leis an géad bbliain in Nuirlis, na fuil? Se tám ag Labhraíonn an smáil an campus Níomh Pádraig in Nuirlis, agus tám ag déanamh bachelor san oideachas le Gaeilge agus staidir gnó. Ok, agus sin é oideachas an dara le bhéal, na? Se sin é. Tám dúrach críochnathe an chéad bbliain. Anna bha. Agus chuna sa bhí an bhliain agat ann? Bhí sé ar fad, le an bbliain is fearr a bhí gom riamh ceapam. Tá ag déanamh staidir inis ar gá ábhar bhfuil anna him gom an tú agus just tá aimúntaach gom. Anna bha. Agus sin campus a tháinig chráiste bhar an smáil in Nuirlis, anna? Se campus níos lú, bhád níos lú ná campus atá i Cathairlimní nílach ceircéad daoine ann ceapam. Agus cúig cuasaí ar fáil ach tá cóphobal persanta agus beag gohain tá si go hálan. Agus cé bhéad a háid in san bhliain a go san, agus bhfuil siad ar fádig denna staréir ar an Gaeilge agus gnó, na? Níl, so tá chéad bbliain inis an dar bbliain ach nílach beidir dathid i mo chóirsa ag déanamh an Gaeilge agus an staidir gnó tá religiún, cúntaíocht, mata, sin é, tá na ábhar sin ar fáil freisin. Ok, agus na scoláirí a héanán an as limnach a bharmhór nó chuig go mún nó haimpla na tíre ar fad nó? Tá meascán an. Tá daoine i mo chóirsa ó dúna ó cabhan ó ar fud na tíre agus tá sé áisiúil a ggur daoine a choníonn chuig go mún nó i limnach ach meascán. Right. Ok, so espéras difriúil ollscoile a bheith ag deréigent a tháinig dul go dtí UL mar hampla nó UCC nó áit mar sin. Fíor difriúil, i UL déitigh 50,000 daoine a bheith an campus ag amháin ach i Nuirlis tá antha go ar gach duine. Tá sé 6 cosúla scoil chun bheimánte, tá antha gom ar gach duine ó bliana hain go dtí a chathair agus na léictóirí go léir tá sé go hálan. Agus ar raibh tú stigann seo tá tú denna stadir le bheith a bhúntóir meánscoile agus díreach nuair hasnig tú raibh sibh stigann seo mar rangan nó an raibh sibh díreach denmh stadir ar curriculum nó? Chutá sé le amach? Níl an curriculum fiú tosna gin go fóil. Tá lán staidir déanta gin ar páistí agus ar fós an intin agus mar sinnde agus na módúil sin tá siad fíorhimú. Freisin bhí seachtain a gin ar thucraáin scoile mí mórta ach bhí sé sin i bunscoil mar tá ar in banistú an seommaranga a eolalam rih sucraáin scoile mí anar. Ina méid ag múna i rang ag dar le bhéal, so sin. Ok. Agus ar nó bhí tú seo an chéad bhíonn tú an hardteiste an bbliain se chatte agus bhí tú i lár bliana héan an bhliain nua san ollscoil agus a bhuaile le carda nua agus daoine nua agus an son bhris géirchéim COVID in 90 nó 90 amach. Se, mo híim brónach faoi sin mar blian úntaach a bhí ann ach ar an taobh bhí deisna gom mar thura ar COVID-19, so cumad mé an óthach agus thosaigh mé cuasa ar lína le bhéal cuaig tá gceist agus is cuasa tefalaí,
so sin múna an béla mar teanga íosacht mar tá géirí bhí ganí taistil beidir ní an bblion seo nó fé nach sa tochaí cinnte de. Cíhí míad nóir ha COVID chuir faoing má bhíonn sé riamh chuir daoine going. Agus chunas mar chuir sé sin isteach ar an mbliain stadéir an raibh scrúdathe agaibh nó chunas mar d'obrigradí amach? Bhí scrúdathe is slí amháin. Bhí ar an aláin aistí a scríomh in áit scrúdathe situ síos, agus bhí scrúdathe ar lína a gin freisin ach hiig na léictóirí go raibh ar nótaí a gin os ar gcóir agus ceapan mar thur ar sin bhí na scrúdathe píos an níos Jackar dún. Bhí levéil ó bhí ard caiidán átásáil acu go háirithe sa rainn Gaeilge agus dúirt é sin len ó láithéin tá caiidán fíor ard againn agus fiú mar thur ar COVID-19 ní bheith míad róbógaribh. Ba chóir go raibh scrúdú cainte againn agus bhí sé sin chuthir ceall mar ní raibh cead againn dul ar campus ach se bhí aláin aistí as Gaeilge agus aistí bunaithe ar marga agus mar sin de don gó freisin. Agus an raibh sibh le cuairt a thart go dtí counter Gaeltachta an mbliana nó an é sin an bhíonn se chuing nó? An céad bliain agus an dar bliain bhíos chun bheith sa rainn ar fáiltáachta so cogtaéis sin ará agus an sin an bblion secuin ba chóir bhfuilm é Conamara so nílas gom an thóg sé sin ach tá méid tú go mór leis ní nós. Cailún an a bhór a b sib sé de counter Gaeltachta chail siad amach chail le manátí amach ar an chud airigid agus ceantas an rudí hála dócha de thora ar ggéir chéim COVID-19 agus i ruch an é ruch an na ggéir chéime a thosnig tú scríomh do bhlag nó díreach ribhe so an gur díreach ribhe mí fiabhar a thosig mé agus chun bhéim cáinte bhí ladránarm an mu in orlas níl lán mna bhfuil tú ag dul amach ggóil gacíthe níl lán le déanamh is féidir le dul chuig an pictorialan ach sin é is bailla beagé agus bhí ladránarm. Agus actually Sarah níos fuide má aon duine ggéar blag Emily léamh an saol is Santa sí is anam donna nacha so cén síomh blag ar bhfuil sé? Tá sé ar medium agus is féidir é áil steirnáisce is app é nu is féidir é áil ar nidirdín freisin. Ok agus is so go munar féidir leat medium aimsú mar app nó ar an idirdíon má dhéanann tú Google ar an saol is Santa sí agus tugadh sé níos nó an saol is Santa sí Emily ó Seachnasaí agus tugadh sé níos an san. Agus Gomriscéir churméis dachart an san agus tú tá méid tuairtach fao dúirlas Maint ar dúirlas bocht. No, is even dúirlas is bailá ach bhí ladránarm ihuáin agus dúirlumm nuair mohíim faoi bhrú nó faoi stras nó mar sin de chun mo smuointí léir scríomh síos agus nuair thoscné sin bhí ag léomhar asarthú agus 6 chunig mé go raibh cuair an scéal le feiceáil so bhí tús lár agus deire ann agus thuchraigh mé mo smuointí a roint go páidlí well dom féin dom chud is mó ach an sin thosig daoine á léamh so an bha agus deirtar gur sin mar scríóir chumá deirtar gur bhfuil sé go húntacht an sláánta aintinge an próséis scríóireachta. Creid mé sin tá tú i déanaar le smuointí ar feadh beidir bhairnú go fiú gáán ag na seachtainna agus tá sé gomadit creid mé sin. Agus sin rud dachar hála déanamh nó is spás dachar éile aimsú na léonntas a am le féin nach bhfuil? Cinnte agus ceapam cé ghfuilm ag chur mo smuointí ar lína siam síos peann agus pápéir agus just bíam ag scríomh bíon gáú trí óir agus beidir as gáú trí óir beag leathnach go le scrífa gom ach tá sé sin ceirlóir is am i méonar é agus mar dúir tú tá sin deachar chun aimsú so cé bhfuil té ar lína tosíim i méonar le papir. Agus
balla dúrlas nó dúrlas éile stocha há cáil ar thuirlas a Semple Stadium. Raibh tú ann ní raibh bhí sé nún raibh. Bhí tú ann am mhíon an raibh an éile ceol an. An trip to tip. An trip to tip. Yeah, no, bhí is pí a déanach go an trip to tip ach, blian éigen beag mé am. Nó thucha sé thna spéidir. Cinnte. Agus in san blag agat an ceann dearnach a bhí agat is dul an ceann ribhis in is dul am bhí tú déna chuir síos ar conas mar go raibh cumarsáid agat leis na daoine bhí le maintar dúrlas éile is dócha bhí tú bantach le cúpla rud an son ná raibh? So réitím go hanbháil gach duine I dúrlas, is balla álinn I agus lán le daoine fear oscailta sin an focail agus má híonn tú mar nílam I cóí ann ach ó dé dana go dtí dé híine ach má híam saola ann. Tá páirteach I roinnt rudí ann bí me gobar I club Obervalia I ggur tefig atá anis ina cóí I dúrlas agus tá sin go hálan agus tá na páistí fear bhuiicach agus just is rud álan chun déanamh agus tá ag fáil taithí ó freisin so tá sé ar agus a nuas ar sin tá gach dé chéadín bím ag déanamh jiving. Jiving? Tá go fásach ach tá sé ar aus agus Tá jiving agus bhfuil tá reincenú dása tá sé cosúla ar fáil. Is cum ché go maithas a háú is cracúntacha. Sin é, bhí me titim cosúlas ar fáil ach tá sé ar aus. So ceapan bhfuil tú fíorthab tu bheith páirteach nuair tá tú a choní a balla beag mar sin. Mar dás mé suas a chathair agus tá sé fear difriúlach is íban mé. Agus na tefig go mín tú gobar lo an páistíá nó dégóirí nó meascáin? Meascáin. Rointeomh tá siad ag déanamh an hardteiste agus tá siad maíos agus tá cabhar uthú le rudaí ar nós just conas scríomh faoi rudaí airneacha. Tuigeann siad a héal a bhí acu ach inis tá ceiste ann ar an pápéir ar nós tros go dtí an picúirlan beidir nach raibh na páistí seo riomh ag an picúirlan. Sa cáú sin míú agus aghríonn an club trosna freisin agus déanaan méid rudí das ní óháin díorthe an Obervalia bhfuil sé ach tá sé fíorthaí go dúntaach a bheith páirteach an san agus taíún cén cúra a bheith ag an in cuair sa láthir díreach in bhfuil siad lonathe sa bhla nó. Tá siad lonathe sa bhla inis agus an slí bhfuil siad I deagháil linne ná trí Tipperary Youth Service. So is club óga é ach se bunathe ar ina dachas. Agus cén cúra bheith aá an meascáin de hiorthe nó an bhfuil is tócha drá mór as tíorháin an. Chun bheith meáint ní bhím I ceistú rovinnic ní lista gom a lán fuú anamnacha atá arolalas gom ach tá sé mar an ggéine dómh deann siad seo múntar Emily ag teachtasteach ní ceistíonn siad aonród fum agus chun bheith meáinte just bím díortha ar an sprí agus ar an Obervalia. Sin go thúntaach is mion anna réalaíoch agus anna dhearfach sin le isteach chutha. Agus caiig gur bhacha siad rodíú fásacha na saol so sinné ach tá siad có gealgárach fós agus buchasach as le cabhar agus nóir nachhfuil muid ann mátá suchaán scola nó mar sin de bíonn siad a gcóí a ceistú ach cáhfuil na lads cáhfuil Emmet Becca agus Emily troir ag snúdó. Agus in san blag a scríomh tú cumá an ceann dearnach is tólam dúir tú nuair tháinig tú go dtí dúrlas go dtí chláiste bhar gan smáil I nuairlas éile ar dúis gur ní raibh tú cinnte mar gheall ar conas mar a raiach an bbliain dat. Ní raibh mé cinnte ar churbh mar bhog mé as balla don céadúir ná tuigim níl sé ach ó limneach ach bhí sé difriúil an céadíthe cha mé in nuairlas
bhí máthair beagnach mé ich chun fannacht dain, dúirt sí Emily fan agus be cardide got rih deire an chéad seachtain agus bhí sé gceart ach an céad seachtain bhí sé feardeachar. Tá sé mar an ggéine ceapan i gcóir an mórlacht do dhaoine agus tú ag bogad an céad uair ach bmhaigh mé píosa imime éonar, bhí sé deachar dom cardide a dhéanamh ach anis tá na cardide déinte gom agus is lú cardide iad so. Agus an deú shout out hart Becca agus Emma mátá sé bhgéistecht beag siad ach díomh bulas os ar Zoom ihégan Núnar héint se bhreis go dtí agus bhí tú de choní leis na daine sin an raibh? Se, so bhí mé im choní ar an campus an bliain chata agus bhí sé an rud is fearr in mé riomh mar bhí Má siomar féin a gom ach fós bhí a groint an chistin agus siomar sí agus ceapan gohfuil an taithí sin riachtanach a ggur daoine maíis. Bíon crack a gut agus tá tú níl tú achaháin ag staidir leis na daoine seo tá tú ag mar acht an tló agus it's just piece of crack é. Anna bheith. Agus an son is as lár na cathrach tú limnach nach cha. Agus is tócha cébéad núman siúil go dtí lár na cathrach? Beidir 10 méid nóir tá tú ag tógann do chuid ama. 10 méid go dtí pennies sin an landmark. 10 méid go pennies sin go húnta. Agus is tócha ní áit í lár na cathrach i gcathair limní a haolítar le ghaeling inna? No, agus chun bheith macánta níl a lán ghaeilin ann. Domsa ní rá gaeilge ag mo hisismóirí ar churbe. Bhí péasa gaeilge ag mo cheanathair agus mar sinnde nuair rógach méid dúirt má chean athair le mháthir, ok, tá sí ag dul chuig scoil an gaeilge, gaeil scoil agus tá sí chun gaeilge elam mar tá sé fíorhabhatocht ar náireachta tá a gceist agus mar sinnde bhí sé díorthair sin. Ach thosaigh mé an sin sa bhód scoil ar oscailí chunal agus bhíos fíorsása ann scoláin a bhí gceist agus sin bhog mé raig chuig gaeil chláiste agus a ríis. Gaeil chláiste limní. Gaeil chláiste limní. Agus sin é áit a bhfuil mar le. Tú san scéal, So das na daoine gaiistecht bhí Emily mar gáilta i gaeil chláiste limní an scoilin ina bhfuil mise i múna. Agus níor bhún mé tú mbliain a héan dó tríní dóla mar bhún? No, an idir bbliain a bhí sé. An idir bbliain. Nóir a thosaíar an drama. Sin é. Agus an son chuig tú raig chun an tábhar nua don áirteist stadéir anamhar sin é an pholaitíocht agus an tochaí nach cha? Sin é. Agus péis go le lenaráig. No, sin an scéal maidir leis an gaeilge níl a lán gaeilge timpeall cathair limní ach fós tá conra na gaeilge ar sráid más agus is áis úntaché sin is féidir le buaile 7 péor bhíon leat agus gaeilge leabhart le daoine agus tá sí go hálainn. Agus ar chuirú daon níonra in ascailing i limnach, cúpla níonra inis tólam ascailing i limnach, na bhfuil cha ceann ar ráid chamáis péisceile? Tá ach ní ach ag mise bhí sa St. Philomena's sa gún sé siosach. Ok, bhfuil St. Philomena's? In Acla Laurel Hill. Oh, yes, a sé sin arála agam. Agus an son ví tú gaeil chláiste limní mar scoláire agus chúmar go dtí an bhroséil le chéile ar chuig. Chúmar, bhí a caiint lei sin le ón. Chúla mé. Agus bhí sé brehand anna cheann. Bhí saon anar sé an dar bliain nu an tríú. Ceap an dar bliain a bhí saon, Agus bhí mar an díreach sala díreach sa a hála na hunsathe nach cha? Hála sé ceapan mé Boris agus an sin bhí mar ann agus an sin hála sé sa bhroséil tréis nóir bhí mar bhála, agus bhí cardda dénta go sa bhroséil na raibh? agus tá fós a deagháil lo. Lizzie agus a gurthar Robbie, ní le riom le Robbie Rovinnig ach tá sé ollscoil limní
fi láthair. Há sé rás go limnú. Yeah, so ceapam méid Lizzie ag bog arás go limnach. Ó go dtí Go limnach, yeah. So beag sin go hálan an búla le éis. Agus in son bhag tú rá go dtí an idir bblion agus sin é áit inar churmar ahanana ar a chéile in ráma na idir bliana agus in son a raig go dtí bliana 5 agus bliana 6. So bíon blian na hardteiste dachar de aon duine ná bhíon ach bhí sé a bhd níos dachar dutse ná daoine eile. Cinnte de se bhí blian atagum. Yeah, aton foglas fear ceapam. So nuair bhí sa cúgu blian mí anar dúirlumm go raibh áilte an té ag maithair agus ní nuacht deas é sin ar churbeh ach buchlann fear láidir muid agus dúirlinn a gcónaí go raibh gachród chun bheith ceart go leor de sin an té é féin be gachród ceart go leor ní bheith aon fáibanna má leanan maithair an treatment plan a bhí ann gachród ceart go leor. So gach dé Máirt 5 maithis móthirí go dtí mála a clia chun búla leis an doctor speisialta agus se bhí gachród ceart go leor agus an sin 5 méid seach go dtí an 6 bliain agus bhí roiint rudaí a tharla agus maithair san ospidéal a lean chuig complications beidir sin an focail agus cailleach maithair I mí saoin an 3 láid agus tar éis sé sin agus mé ag déanamh na hardteiste ní raibh san ann feimú ar feidhúpla seachtainna agus bhí arm dul arás ar scoil hiag mé sin agus bhí sé tábhachtach dom búla le chairde a rís agus skedul a bheith go mar rís ach ag an am céine ní raibh simagum ar churbeh. Ní raibh riamh I driblóid agus mé ar scoil ach sna seachtainní tar éis gur chailech maithair just bhíos beáín cheeky agus ní raibh a géirí bheith ann so orintanta bhíos a rang béir le bháin just seaas mé siúas agus dúirt mé nó nílam chun é seo dhéanamh cumla a heile. Ja agus ní raibh múntóirí fear go chlum in éoncur bhí múntóirí I gcónaí anndom agus tá fíormhuiachsach a sin ach an rud is deachar ceapam ná cáirde an bliain sin agus scríb mé faoi seo sa blag. Is duine cáirdeún mé agus leróg mé le aon duine ach ní raibh dlú cáirde gom agus mé ar scoil so bhí sé deachar dom an sin dul arás ar scoil bhí is a gach duine cad a bhí tar éis Harlínt agus bhí gach duine dastom níl me grá nach raibh siad ach bhí sé deachar mar ní raibh dlú cáirde gom agus orintanta just tá dlú cáir ag tasáilú nuair atá tú ag mothú just go fásach ach bhí clann úntacht agam agus fóstá is daoine láidir muid agus tám sásta a rís tá sé nádúirtha chun mothú an omar hamnéise ag am cosúla sin ach inis tám ag boga a raig písa agus tám sásta. Agus is caiinlim gomach an trás an den bblion agus bhí sé bannach get as gach duine. Mar dúireach le gach duine oké tá ahar Emily táineach be gachard ceart go leor ailte an té tá gceist agus fiúmach na cáirde a bhí gom chuirmigh lécar thu agus dúirt mé tá an mu I Milford san ospidéal agus dúirlumm sláán ará le dad agus just is cuiinlumm carlumm Afric agus ceapan bhí si cuioine ar feidh seachtain níor hiig si agus bhí sé mar an ggéine le a gur thar beag just níor hiig sé dúirlinn ihe déirdín feidh mála réig caithg sibh teacht agus sláán ará le dad agus just déag tíarnarm dúirt sé tá míid chun dada eáil san ospidéal agus bhí arm míúdó ní bheith dad ná labhairt linn is féidir leis muid a clostáil ach níl tú ná labhairt leis agus just níor hiig sé sin ar churbh agus bhí sé sin an rud is deachar ceapan. Agus sin socha an tré is mú a hagan amach as an san domsa péiscéile agus ag an nám ar scáil cumá ag pléileat mar
mar dalta agus mar dhuine gur just don láidreacht beidir nó réalachas is tólam níos múna éonar deile a hagan amachchas an tré anna láidir thágat ná réalachas agus ag dhéileáil ar bhí. Se, le ceapam gúil sé sin ag gach duine ach caithfidh tú bheith like curtha san áit sin agus like tá an brúirt agus caithfidh tú bheith láidir is mar sin de agus freisin bhí ann fíorheachar ag mo áthair an sin tar éis gur cailleach maithair so bhaigh mé ar feadh cúpla mí go rá orm chun bheith fíorláidir mar bhí orm fóstáil ar scoil cumála tíornan agus just ann fíor at like gúisíonn tú gacha le madan níl dad ann agus tá mám ann ach tá mám ann go physicúil like níl a ceann ann ar churbeh like níl sian ann bheith mar tuismitheoir tradiisiúnta like bhí rudí fíor at sa bhla agus ceapan go ndéanann daoine dearmid bhí sé sin mohéal gach eile lá chuaigh mé bhla ón scoil agus like ní rah duine déanta ar an board agus sin ceart go leor mar ní raibh mam oché ach déanann daoine dearmid agus deir an daoine atla gáinú trí mí tá tú arrás sin is níl tú like fécinn sé mar sin ach níl tú ar feadh beidir bliain go le agus an sin tá rudí sais ag fáil níos sochar a rís. Agus in san blag a bhí tú scríomh faoi sin bhí tú trochttar is tócha rudí a dhearn nó a dúirt daoine leat mar jaall ar cailteannas de dhead. Is féidir lom gáir a fuú mar ceafam just gohfuil daoine có amadach like tá is a bháthair óg dó an mic si ag afósa like lads come on nó ólann tú a ggóthain ná gur chalíonn go raibh áil seán té ag dahar dúirt búcail bhí sé mach leis like don céad uair agus mid sa bar farmacia a caithear limní agus dúirt sé Jesus like bhí Guinness a gom agus dúirt sé ólann tú a ggóthain ná agus ar bheithanna go ar an mócha no ní rah sin an rud at like just don céad uair bhualamar agus bhí sé insint mo scéal dó agus dúirt sé tá sé sin fearthe múlas mar sin de ach tháinig sé amach lei sin. Dúirt mé actually tá má bham chun mé a bhú ná inis feici mé a rí slán go dó. Sin é. Agus scrín tú annach chud in san blag mé lei sin agus is tócha gur choiríonn sé sin leat ní ghlacha leis ach choiríonn sé le próseáil an a bhir sin é mar le ceapam ní bheith mé riomh an ghlacha leis ach é fróseáil cinnte nóair scríbham na smaointí amach ar pápéir is féidir lom léamh iad athléamh agus cloiseann sé cosúla scéal duine eile agus tá sé sin cabhrach mar is féidir leat smaointí a thuirt faoi scéal duine eile ach do scéal féin tá sé deachar ar é fróseáil agus fiú nuair a bhóthíam cáilte má scríbann tú síos rudaí agus móthíam cosúil le scoil méid cabhrú le daoine eile tá sé sin fear cabhrach. Agus dhéann tú rud úntach ar fad díreach cúpla seachtain tréis gur caiileach d'iad ó thaobh catharnacht den nach so an freigra a bhína gom cosúla an ggheirchéim COVID-19 like just freigra ar aon rud bí me gra okay cumad gnóthach agus sin an rud behabhtí dom agus thucraigh mé obair le Claire's Wish atá bunathe an seo i cathair limní agus bhaigh mé timpeall €2,000 ar son an catharnacht sin chun pí a sonas a thuirt chuig daoine le tinnis fad termach agus bhí sé just go hálann go raibh daoine fásta in ann am a chathmh lena clown rih gur agus anna écht é sin ar fád agus an mé cinnte gur chairigh sé le annach chud daoine pí soláis
sna léinn de darnacha. Sinné. Agus a bogad a raig as sin is tócha más féidirling. Rud éigen deile scríbann tú sa blag mar osfaidig gur ábhar ide tú inis gur scríonn tú meall an ggóir sa dachas agus de thuairí gcónaí ag tuairt amach nó le níl sé i gcónaí Bhí gcónaí tart amach fumsa tá roinnt tuairí agam faoin cóir sa dachas. Tar éis an socrán scola a dhéanamh tuigim greibh sé i monscoil agus tám chun bheimúntúir dar le bhéil ach fós chunig mé lán rudaí úntacha. Tá siad ag chur bricfásta ar fáil i ggur páistí nachfuil an deis sinna có sáile. Tá siad ag tuairt takeíochta sa bhreis i ggur daine ón luchtsiúil agus tá siad ag cinú go bhfuil siad ar scoil gacha le lá go háirtha na chalíní sa cúgu ar an cúig agus rang sé. Agus tuigeanmuid nachhfuil an deis sin i gcónaí ag na chalíní agus nuair chunig mé sin cag mé rá bhíos fíor hásta leis. Chunig mé roinnt for dí nach raibh mé róhásta leis láháin dúirt le na chalíní, ok, tá am séirgah chalíní ar raid chuig an kistin, buchalí chuig an Lego agus is féidir leh bheith imirt le chéile agus chur chalín amháin ceistem ach Emily an féidir dul agus imirt leis na Legos. Agus dúirt mé le ní mé feibe sin ach dúirt múntúir an múntúir a bhí an nachhfuil chead ag na chalíní bheith imirt leis na Legos agus caithníd fan achta kistin agus dúir mé ok, níl sé seo actually tarlú brat darag agus taramh. Exactly, bhí is fargo ó nachna hágam ort. Oh my god, an lá sin chuig mé leháile agus bhí mai cheanna arán agus just bhí ag tuairtach don ihe ní ra sásta ach scríomh mé chuig an príomhid a faoi agus tá nósanna ag ahrú sa scoil agus beag am briste suas so beag na chalíní in ann imirt leis na Legos freisin. Nadidir me si ábalta imirt le éon Lego le cóbad in éide chuirtu de faointe trasna féisce. nó ceapam ní léon faointe agus chalíní ag dul seach chuig dar le bhéil agus muid ag brú stem agus chalíní ag obair na hólíochta agus mar sin de ní léon pointe ag dul sin mna bhfuilmuid chun tosún or atá siad cúg nó sé. Agus is cainlim dúach agus túrá sin nuair bhí mar lé im mbliana chuig ganna nó bliana sé. Bliana chuig nó bliana sé dhéanam mar survey na chumar call-out ar Twitter madidir le scolanna buchadaí go raibh acnamh ar fáil agus scolanna chalíní ar bhaid dúirt ar fáil mar sin de, agus bhfuil ón taid a dhéanamar níor tháinig scoil amháin is tólam bhí agus bhí ar rointómh le cistení a roint agus mar sin de na buclaí dul heil chuig scoil na chalíní agus mar sin de. Scoil amháin a tháinig ar chuing ar Twitter, Blackrock College is tólam ní mé cinnta méála sin inis ach is tólam gur bhfuileach ní bhile go san. I bhór buclaí. So beidir a hainge a gaiistecht ar an badchéile mátha scoil bhuachalí arrólas a bibh go bhfuil cisteannacha agus ach ní bhile mar ábhar beidir gur féidir tweet a chur chuam nó tweet a chur go Emily. Cad éon an handle agat ar Twitter is? Emily ó Shock 0. Emily ó Shock 0 agus beidir go bhaid se freigra na ceiste harting agus scoil chalíní chumá ar nó go bhfuil aimimedóireacht nó mítalóireacht acu scoil lán chalín agus lán bhuachalí bhí mar plé leis ag an nám legus dóm gur bliana chuig a bhíán. Ceapan bliana chuig se. Sais an céad topic ar rinne nó sais an gnééis cléine. Sinné agus lena mar leis ar feig. Ar feig goblin agus bhí roinnt lé saimú le going le adra chéile. Fián. Agus ó thaobh go os rudig bhfuil míad a trochttar an tábhar an pholaitíocht agus an sachaí há saim an a bhór go tain sa pholaitíocht go hára pholaitíocht áitiúil nach bhfuil? Well, caithfidh gohfuil se. So bhí me gcónaí tuairteach fi rud éigean agus ceapam iann sé sin go hanmha le pholaitíocht áitiúil mar téime deagháil le cordóirí
i gcónaí ag tuairteach fiú aigen agus tá sé fiorráisiúil mar tá a bmhathair inis caihirirlach an cuairla cathrach agus táhacht de bmhathair in san táhachán áitiúla blian bhfuil si blian tá finis nó ná blian ó hin se saoir se caite sinné agus fecham gach lá an postatá ché agus tá sais níos mó meas agam ar pholaitíocht inis mar fecham gohfuil sé feardeachar agus cágtú 10 postíon a bh gan máin agus tuigem an stras atá siad faoi agus fós ceapam dó beag post agam sa pholaitíocht sa todhchaí. Ar bhaile seasamh tú hain i dtabhachán? Cinnte de. Cinnte? Ja. Cinnte. Agus tar mé a bhóta dat más bhfuil mé i mé ceantar. Ach dhéon tú rein canvasála ghlacham leis le a bmhathair. Se rinne mé. Hainpil ar limnach. Cén báda ina bhfuil si i limnach? Cén counter, cén tá counter? Tá sí Limerick City East. Limerick City East, na? Yeah. Agus chlúdóch sé sin counter lá na cathair agus socha counter cosúla Roxborough agus Jamesborough. An mu go dtí Callantroig agus arás an sin an slí eile go dtí ní dis go Is tólam suas go dtí beag nach lár na cathair is tólam. Beag nach le rih an drihid sais. Agus cad é an taithí a bhí ar thahan an canvasála an ra bhéon character a bhúil si bhló. Ó bhfuil mar le go leir daoine agus sais dahan mé roint daoine agus daoine a deirthaigh nílam riamh chun bhóta a chathmh polatóirí sú libse agus ag tuairteach ach nóair bhínig mé siom a bmhathair agus fecin gacha le lá bhín si ar an fón ó 9 agus déanaan si tréin-oibre agus gealam sé sin dit agus bhí daoine deas an sin agus bhfuil mé le go leir daoine agus inis ceapam má raibh mé chun seasamh mé féin is taithíúnt agus stóil maithíon pholatóir ag aisteach beidir go miisiad ag ggéire tú a arcú mar canvasálaí Fiber bit tú slí an a bhatha go tacht timpeall ar ghaoine ag an doras. Dúirt múntóir bhí gom James Blackwell dúirt sé sa blianairis go raibh fléir gom le argóntaí a bhuacant sin an dúirt sé fú. Agus thada le héad a testáilt na léonnta seo ar nó. Agus is tócha ag taachtas i bhí mar luúin san barbhalat is tócha seasamh uaigent mar pholatóir. An dólaat go bhfuil an pholaitíocht arúnach golóir do bhaná. Is fualam an ceisisin mar ceapam tá gender quotas ann agus mar sin de. An aontíonn tú le gender quota? No, ní aontíonn mar chuirbh. Ceapam má tá tú ceirclóir an post, dheog tú an post. Ceapam nach cuairgúil sé bunathe ar caiimiid sais tócan maná a chathmh isteach an sin ní mála mé sin ar chuirbh agus ceapam go mar chóir píosa beag níos mó taíochta a thuirt go dtí maná atá ina pholatóirí ach ní rih a thucann siad an pointe sin. Agus domsa tuigem go bhfuil sais rana le dhéanamh madidir leis an saol agus an slí a thógann tú agus ceapam domsa i gcónaí beag má fost i bhar a hain agus tuigem nach bhfuil gach duine mar sin nach bhfuil gach maná mar sin ach domsa beag má fost i gcónaí an rud is tábhachtí. Agus an bhfuil pholatóir ban ann go náisiúnta nó go hidirnáisiúnta cheapan tú go mbeadh meas agat orthaí nó go mbeadh beidir píosa beag inspráide le bant aiste an dólaat. Tá ag fécint inis beidir chuig na stáithéanta agus ag fécint ar camala agus tá si ceapan fear inspirádach mar tá si ag seasamh
I gcuine Amazon just sin an slí siimplí chun é rá agus is ban láidir agus cróga í agus nuair dearan fear ó Camala dearan tí nó Camala is an dom agus seaan si suastí féin agus ceapan bhfuil si fíor inspirádach. In éan Gus dócha polatóirí an fé láthar nó polatóirí a bhí ann ó bháin. Ní I láthar na hóra níl ban nach ann chun bheith marcánta go bhfuilm ag fécinn suasúlaí. Seachas do bham. No caiig mé sin rá, seachas mó am ach ceapam go bhfuil aspa leaders leidir fi láthar na hóra ach tá méid ag teacht. Okay. Agus is tócha ar bhela a bheith seaamh le haig na pholaitíochta I limnach nó amach saime got bogan níos fuide ó bhaile? Dús cinnte tá limnach bar an lista ach ceapam cónádúrtha an saol beag méid boga sais níos fuide ó bhaile faoi éire. Agus is tócha sa todhchaí san nuair bheith tú críochnathe nuair bheith tú cáilethe is tócha mar bhúntóir cadíad na míonta bheitcha got don todhchaí is tócha. Tám chun búla ráig leis an blag ar éon nós tá ag tógáil si vidirlín fi láthar na hóra so beag mé ag chuir gach pís obair suasáin agus tá ag géirí. So bhile plug beag a hart an anam a bheith ar nó? Níl sé déanta gom go fós. Níl sé déanta go fós. Chuirg mé ar Twitter beag mé ag déanamh áisina ag múntóirí nua freisin mar bhí sé deachar dom sa céad bliain ach tá ag irí an Gaeilge a bhúna thar sin rud olmhór dom. Beidir tá scoilna I Mostún ina bhfuil tú ná an Gaeilge a bhúna so tá ag irí sin dhéanamh. Agus tháina scoláireachtaí Fulbright an stóla. Ar fud an down agus fiú a Canada is féidir so agus tháina scoilna sa bhroséal idirnáisiúnta nach bhfuil? Agus go húntaach so gur míle mágad Emily as a bheith léinn inmh agus mar dúirt méid an tús is ban óg inspráideach tú. Cad gom díos rá? Féidir. Ní Emily ach 9 mbliana díos a cháda sinné nacha? Sinné. Agus há mé cinnte go néontóigh sibh gur ban óg inspráideach cróga spragúil í agus thásúlagam tú dhéiscin sadáil láig an Emily agus tú beidir ní a bhéon bheanaging mar híiseach go fóil an raibh? Ní go fóil, nó. Fóil, tá beidir go meach. So gur míle maithagad Emily, gur maithagibhse as a bheith gaiisteach de cháda agus ar nó gur míle maithagibh agus má bhíle buchas le Foras na Gaeilge a thug takeíocht don bad chréile seo ar nó marach Foras na Gaeilge ní bhaimís an pad chréile seo a dhéanamh. So go dtíon chiad agrán eile a cháda gur míle maithagibh agus slán.